International Women's Day no twiwi joto bukhuk songno ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Puila swkang salute ma rwo je bwrwirok o movement no khaiwi chwngno tini International Women's Day palaiyani jora romani, khem romani bagwi je bwrwirok kosto khaiwi, dukhu kosto khaiwi andolon khai toi phainairokno salute ma rwo. International Women's Day ni nahormani ba purpose wngkha chini bwrwirokno borom ronani, respect, honor tei kha twilaiyani, rokha khailaiyani, twidullaiyani, kha nangani, aborokno twi salainani tei chaplainani, kwthagwi tonglainani se. Teibo chini bwrwini bising strong, powerful bwrwi tongo. Obo hairokbo tong masa musu, boroknobo chwng encourage khainai, chubanai, twidulnai tei tisai rohornai. International Women's Day o tei kaisa nahormung tongo, bo hwnkha khe bwrwirok contribution khaimani, achievement khaimani, ba samung tangmani tei success wngmani, omo hai samungrok tongo. Bo twi hairokno twiwi chwng khatungnani tei borom khaiyani tei sokatrok rwlainani. Oro sathai kwlaio, chini joto bwrwi si society o contribution khaiwi tei achievement bo khai tongo, samung khlai tongo tei success bo wngwi tongo joto bwrwino. Bahai khe hwnkhe chini chwlarok wngthung, bwrwirok wngthung, achievement wngkha khe, samung kaham tangkha khe, lekha pora rwngwi samung kaham tangkha khe, office adalot o officer kotor kotor wngkha khe, abo bo bwrwinino kaisa achievement, bumani bwhwini achievement kwlai indirectly. Takrokni khoroksa chwla achievement khaikha, successful wngkha, hinkhe boni buma pha wngwi mano, boni bwhwi phano chubachu tongo borokni pesone. Haini bagwi joto bwrwino society o contribution khai tongo, achievement bo khaiwi tongo. Haini bagwi probad baikyo hini kaisa kok English bai tongo, "There is a woman behind every successful man" hwnwi. Joto successful ni chwla ni, chwla wngthung bwrwi wngthung, joto successful ni uklogo bwrwi ni yak tongo hwnwi. Teiphuru ang sai phaikha, bwsai jodi achievement khai tongkhe boni pesoni bwhwi pha wngnai, buma pha wngwi mano. Haini bagwi bwrwirokni achievement directly, indirectly jotonino tongo. Haini bagwi jotono bwrwirokno ang salute rwo, hambai rwo, khapangni hamjakma tini hai salo yapharo. Hai phano podre pod profession o janja talent bai special khlai chini Tripuri bwrwirok kwbangma jagao ba kwbangma field o award ba puruskar manwi tongo. Abo hairok chwng kwbangma nukha chini Tripuri bwrwirokni bisingbo. Romdi rwchapmung musuimungo chwng nukha bukhuk Surabhi tei bukhuk Torubala khe ri tak thani o khe chwng nugo Chakma bwrwi bo proti prai bosorno ri tak thani bo national puruskar manwi tongo. Hinkhe omo hai khe social work o chwng Onurupa hai teibo bwrwi kwbangma chwng nugo, airport o mannai abo hai kwbangma chwng bumung sabai maya. Khe aro bisingo jotoni slai dorok kuk, kosto kuk, kuthuk kuk haba hwnkha khe political field o, political ni haba. Bo khe jotoni sei dorok kuk, kuthuk kuk, kirima swngsa, bono langka bwrwirok agok rakya. Aroni o award makha chini bukhuk Patal Kanya Jamatia, bo North East o mankha Indigenous Freedom Achiever hwnwi bo kaisa award makha. Tamoni hinkhe bo chini indigenous ni bagwi kwbangma nukjaya samungrokno tangwi fight khaiwi tongo. Social media rogo phunukjaya, bui nukya. Hai phano national ba North East ni je reporter rok bono naichomwi tongo, haini bagwi bono puruskar rwjago. Kaisa boni kotor achievement wngkha, baksa prai no siya, joto no siklaio siya, Riyang othoba Bru displaced person rokni bagwi, Bru refugee hwnwi chwng hwno, je Mizoram ni phainai rok 21-22 bosor cholegwi borokni problem solve wngya. Mizoram o bo yachakjakya, Tripura o bo yachakjakya, no Tripura to Tripura ni se wngya khe yachakjakya hwnwi borok ration rok maya, mai rok ma chaya, lekha pora ma poriliya, 22 bosor khe ba chwrai oro achainai se sikla kotor kotor wng thang bai ha. Hai khe solve wngya wng tongma jora bo sama tongo, omo ba kwlai si ble solve khainani hwnwi sao. Khe bahai khe, khe o Mizoram ni Chief Minister bai sagwi Bru rokno chini Tripura ha o narwknani hinkhe soi khe tei Home Minister rok bai bo sala hinkhe omo kwlai sano hinwi sao. Khe ulo khe bo Mizoram ni Chief Minister bai malai kha, malai Mizoram ni Chief Minister idea chajak kha, gose kha. Hinkhe ulo khe bo bubagra bai chini Delhi o Amit Shah Home Minister bai malaina thang kha. Khe bubagra bai malai kha, hinkhe malai bai tam khe bubagra hinkhe chini ha Raj poribar ni khoroksa hinkhe bono bo twi kha, hinkhe bono bo yaphar rw kha, tei pore ni process rok hinkhe bubagra khai pai kha. Haini bagwi Bukhuk Patal ni bumung sok phaiya, ulo kha khe yaphang chengna khe bo si chengo. Hinkhe haini bagwi ta Bru rok Tripura o ma tongmani hinkhe le Bukhuk Patal ni uansukmani ba initiative bai si borok ma tongo. Kha gwnang bwrwi, bwkha kaham, kha bai khuk bai samung tangnai no image nosto khai khe dopha swraimung nangwi thangnai. Chwng chini bwrwi rokno rokha khainani, chubagani, kha nanglaiyani, kwthalaiyani bagwino tini hai International Women's Day no swngchar gwnangwi bwrwi rok palaiwi tongo. Chini bwrwini dukho kosto, tongthok chathok rokno chwng share khlailaiyani, jono waisa chubagani tei kha nangnani, hinkhe sakao kasana bagwi chwng dungsai rohorani. Obo wngkha tinini nahormung, International Women's Day ni nahormung. Je gyani guni swi kwlang thangmarok tongo, je society bwrwino borom khaina rwngya, a society komorwi thangnai. Chini society komorwi thangnai, tamkhe chwng boni proman kwbangma chwng nugwi tongo. Chini organization, regional party bo kwthalai maya, thansa tongwi maya, tei jono waisa hingsa, ninda khamai laimani kwbangma. Chwrai chwlarok bo haino drugs chagwi, nungwi chagwi tonglaio. Election khe bo sak bai sak nok rok sok salai, tok tharlaio, rubber bagan rok sok salaio. Abo kaisa dongsoni lama, kirima swngchar. Specially chwla siklarokni bisingo drugs rok nungjak, chok rok nungjakni bagwi borokni jolimani no control khai mayani. Jesa phano nok sok sago, tokhru sogo, bagan rok sok sago wngo. Obo kaisa belai khe chini society o kirima swngchar wng tongo. Haini bagwi chwng bwrwi rok organize khe tongna nango. Janja bwsano saichung palaiwi maya ba control khai maya khe bwrwi organization botrokno control khai mano. Bahai khe hinkhe anti drugs campaign rok chwng mar mar no khaina nango, para para no khaina nango. Hinkhe haini bagwi ang tini kisisa International Women's Day no twi kok samani bo chayarokno khe nakardi, chamarokno khe chwng yachak nalainai. Hinkhe teibo kwbangma sajaknai tongo, hai phano tini aswk no mwthakha. Jotono no ani khapangni hamjakma chibai yapharwi tini oro no mwthakha, haino hai jotono khulumkha.